Parlamentu Nasionál hato'o votus pezar ba saudozu Paulo Pereira dos Santos, ne'ebé sai kompozitór ba múzika Um Minuto de Silêncio. Durante plenária segunda-feira semana ne'e, deputada bankada opozisaun Bendita Magno husu atu ministériu kompetente sira tau atensaun ba osan 200 dólares ne'ebé tuir informasaun PNTL labele simu, tanba sira-nia saláriu liu tiha ona 500 dólares ba leten. PNTL ninian hatete katak polísia sira hotu, em geral, labele simu kona-ba 200 dólares ne'e. Tanba sira-nia saláriu liu tiha ona 200 dólares ne'e, ka 500 dólares ba leten. Se hanesan ne'e, ita haree ba se hanesan ne'e, F-FDTL mós labele. Tanba se ita kaer ba saláriu mínimu, F-FDTL, PNTL ne'e, ita haree ba nia saláriu ida, nia be saláriu mensál ne'e ka, ou haree mós kona-ba hotu osan ida be han ne'e hotu tama ne'e. Saláriu báziku, ou haree mós osan ba han nian. Tanba iha F-FDTL ema simu hotu. Tanba ema haree ba sira-nia saláriu ne'e, F-FDTL nian, balu ho 200, balu bele sa'e ba tenente tiha ona ka. Ba, se ne'e sira-nia saláriu ne'e 400 ou 300 e tal dólares, ne'e saláriu baze. I ba fila fali polísia, sira ne'e osan han ne'e la hanesan, balu bá simu iha ne'ebá, tama uluk, balu tama ikus, ita hatene, tuir, depende, balu, i foin daudaun mós polísia nian fulan tolu la simu. Tanba nu'usá mak sira la iha direitu? Será que ne'e sira la iha direitu? Sira-nia saláriu balu ho 205, balu 207, balu 250. Ida-ne'e mak ha'u hanoin katak ida-ne'e, sira ministra hato'o fila fali ba. Diferensa ne'e saida? Haree ba saláriu baze ka, ou tenke tama mós ba iha sira-nia subsídiu alimentasaun ne'e? Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.